Selamat pagi guys, salam kenal kicau mania. Saya salah satu pecinta burung trucukan ya. Walaupun harganya murah tapi istimewa. Nah, ini burung habis saya mandikan pagi hari. Dan ini saya beli burung 30 ribuan nih, 3 ya, dari Ombyokan ya. Ya wajar lah kalau dari Ombyokan, pasti burungnya giras nih. Saya mandikan biar pada gacor. Salam kenal dari saya, dari Jabar, Sukabumi.